ffilm ar hyn o bryd yw Titanic. Dwi ddim wedi gweld hi eto'n anffodus, ond dwi yn nabod rhywun sydd wedi bod nôl ddwywaith i'w gweld hi. Mae'n wych, medden nhw. Sêr y ffilm yw Kate Winslet a Leonardo DiCaprio. Hefyd yn y ffilm, mae'r actor ifanc o Gaerdydd, Iwan Griffith, sy'n y studio gyda ni heno. Croeso cynnes ato ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Cyn bod ni'n cael sgwrs, ni'n mynd i weld clip o ffilm Titanic. Trust me? I trust you. Iwan, ffilm y flwyddyn. Cerwch â ni nôl i'r dechrau. Siwt geithoch chi'r rhan? Wel, nes i am gyfweliad yn Llundain. A oedd y cyfarwyddwr castio nhw'n chwilio am rhywun oedd yn edrych yn debyg iawn i'r cymeriad go iawn o'r enw Harold Godfrey Lowe. A o'n i'n digwydd bod yn edrych yn debyg iawn iddo fe. A es i mewn i'r stafell a ges i gyfweliad gan fydd y sgript a byrfyfyr. A oedd hwn i gyd yn cael ei recordio ar dap fideo. A gath hwnnw i ddanfon allan i Los Angeles at cyfarwyddwr James Cameron a cyfarwyddwr castio allan yn Los Angeles. A gath yr alwad beth i 5 wythnos ar ôl ni. A peth nesaf, chi'n gwybod o'ch chi ar awyren yn hedfan mas i Mexico? Mexico? O'n i ar awyren yn hedfan allan i Mexico, angredadau. Oedd y profiad hynny, o'n i ddim wedi bod yr un o dyleithio o'r blaen, felly oedd hwnnw'n brofiad hedfan yn Los Angeles, wedyn i lawr i San Diego, wedyn lawr to Los Affin i Mexico. Ac wrth gwrs, bod pob ffilm Gwerthu Halen sy'n cael ei gwneud y dyddiau yma, mae'r effeithiau mae'n debyg yn anhygoel. Mae da ni glip fan hyn nawr yn dangos y llong y ddefnyddiwyd yn y ffilm. Os lygwch chi esbonio wrthon ni... Wel, pan gyrraeddus i Mexico, oedd y llong, fel petai dim ond hanner llong oedd, falle, yr hanner un ni'n gweld nawr, ochr arall i'r llong, a sgaffaldiau oedd, a nhw wedi adeiladu hanner y llong ar decks wedyn ni, ar ble mae'r ager yn dod mas, beth yw'n ffyn y simneoedd, a wedyn ni, oedd yr rhan hyn, wedyn ni, tu fewn oedd hwn, mewn studio, a wedyn ni oedd yna danciau dŵr anferth wedyn cael ei gollwng ar acsiwn neu beth bynnag, a wedyn ni gyffog gwaghau nhw, wedyn ni ail-wneud nhw to, felly ddim broses hir iawn. Mae'n dwi'n beryglis, ac o'n i'n darllen ar rywle bod Kate Winslet wedi cwyno neu rhywbeth bod y cyfarwyddwr wedi rhoi bywyd i mewn peryg. Wel, dwi'n mynd siŵr beth nes i ddim gweld o ran am mhrofiad i, ond mae'n edrych yn beryglis iawn, ond gallai sgurhau chi bod y bobl sy'n... Wel, mae Kate Leonard wedi siŵr fod wedi cael ei strapo ymlaen rhyw fath o harnes neu rhywbeth. A mae'r bobl sy'n cwmpo oddi ar y llong yn bobl proffesiynol, yn stuntman proffesiynol. Ac chi nawr, o'ch chi'n gweud wrthau gynnau yn dipyn o ffrindiau gyda'r sêr? Ydw, dwi'n ffrindiau da gyda Kate ers i fi wneud y ffilm. Mae hi'n byw yn Llundain hefyd. Es i allan gyda hi a chryw o'i ffrindiau hi nos Wener pan agorwyd y ffilm yn Llundain. Yn brofiad gwych iawn. Wel, nawr te, gyda y Titanic ar y CV, beth yw'r dyfodol? Wel, ar hyn o bryd, dwi'n dal i ffilmio cyfres o gyfer ITV yn y Hornblower. Yn syliedig ar nofelau C.S. Forrester. Felly es i o Mexico i ryw crime ar y long arall o gyfnod hollol wahanol, a dwi'n nghanol ffilm o hwnnw, a wedyn ni, dwi'n mynd i wneud ffilm yn Nghaerdydd, o'r enw Solomon a Gaynor, yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ond i'n gweud, mae'r llun yma, yr un mor hir, a beth gymerodd i'r llong i suddo. Gys ti'n rhan yna Full Monty, de? Na. Na. Diolch am fawr am ddod mewn ato ni a pob lwc yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi am yngharu, diolch am ynghoddi. Nos o fory, wrthon ni gyd fan hyn. Nos da i chi.